kaiga elinde tokoro murubiri bo mweri gochiko moeni mwenda zake kuna ego chicha umugavana ito His Excellency Paul Simbarati na antoma onte bingo ikaga iga umurugio marehemu morentere chisiringi chiribu 15 ngakimogo teba na inje na menta chiribu 10 chons chabere chiribu 70 na irenga na isano wono bono mongereri muna nate biwe 25,000 elia kapere mbate ya bantu ba minto muna poko mwali ko kwana takwana tibobe serikali mbiyere ya county government ne chipara jitu ale kodra chance kwa gachua so bonge nkagete metinyebera toto amangana nko bade buya itali siasa ina magendero elio moelio. Father, allow me, Vicar General, to say this. Omogusi lazima asikwe. Erebuya go se erebobe. Ekero omogusi yako sikwa egoto atikero monta amusike. Nyasa ekara anje enya nsembe yo omogusi yabe magoso na araro. Father itali siasa monta bantu ametoto kolera. Inga chinga kiko chigo ika onta abaise kora omogusi. Tuko sawa, tuko imara, tunajiweza, na tunarota uko nyara. Yento nkilika kwa mbugambi taisegi, obugambi noko kwana na koera ni aso buhororo. Father, ngenda monoso siasa ime, nare kotebanga masikani yabe, gusi engima. Kotora aigu mwelekeo, toko aigu sikino, we shall all be there. Eki toko tobanke nga we are able and ready. Yani wana kwa na babegosi. Yani umongi na kukwanyoro mwana aratuwa mate abiyoke ngambobe. Father na atige yegoti ngetani ngende siasa. Tiganya sawa meko mbuya semisa, mbuya semwato randelia, toire na irimbuya mono. Unkoira na interview mugava na nganaba toire mwaba, na semwa roma gosale going forward as a government, ntokore iribita kiyego korwa. Abantu wa mtubabo betutu kamoko genda, munyu mache maya, na hende mumanya nganya ribari ntoba ngite ntoba sikete na nje mu nganje tumnango chase naria ko jitingo kera ro montone mbuya mono sana nyasaye uyu.